Dai ni, nanhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hte rau, hkrum zup let Karai Kasang hpe e nawku daw jau lu ai ahkang hpe e hkam la sha n-ga, ndai ten hta e mung, Karai Kasang a mungga hpe e woi awn myit mang lu na matu ahkang hpe e lu la ai majaw shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni gaw anhte matut nna 119 lang na shakawn kungdawn, daw kaji 97 kaw na 104 lapran lawm ai mungga hpe e, anhte arau sha jawm myit mang sa wa ga, ngu na saw lajin mayu ai hku re. Ndai daw kaji matsat na hpang dat shagu gaw ndai Hebre ga mem ngu ai ma, ma nsen hte hpang ai chyum daw ni rai nga ai. Anhte America de du wa shaloi ya rai langai ngai mari ai, ma ma de sa ai, ma ma galaw ai nga shaloi, mu dik gaw hpa baw ta nga yang, warning ngu ai sign rai nga, warning. Warning ngu gaw anhte ni hpa sha mari timung, target hkan na ma mi sha la wa timung, dai gaw sticker hte ahpraw rai nna, galu galang rai nna, warning. N-gup kaw n mai bang ai, lahka kaw n mai galaw ai, dai hku na amyu myu kalang lang hpan ra na zawn re warning ni nga ai. Anhte gara kaw mung warning ni nga na kalang lang rai yang, warning nau law ai. Anhte kalang lang rai nna, dai hpe ahkyak n la ai, chyeju n dum ai lam ni law law. Rai timung, warning makau mi gaw anhte sak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam ni rai nga ai, chyeju dum hpa rai nga ai. Dai gaw ngai lai wa sai bat hta e, sakse lu la ai hku rai nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, lai wa sai bat kaw e, ngai San Francisco Police Department kaw na laika tsa ik mail lu la hku rai nga nta gaw. Ndai lu la hte mu gaw re n mu shi ai. Email kaw yu jang lang, San Francisco Police Department kaw na traffic hte seng ai, traffic violation hte seng ai tsa ik du sai nga jang gaw, lai mi kahpra hku rai hkra, traffic ndai violation jaw jang gaw, mu bai kyin sai, gumhpraw sha n re, insurance yawng hkra bai kyin sai, ngu na sumra, i gara kaw wa gara hku kalang hka sa ya hte, San Fran du gai na sai ya hte kalang sha la, la hpawng kaw sa na, i bawlung ni sa tawng shan ni kaja mu nga sa ju sha, dai kalang hka re ngu yang, tsa ik bai hpaw yu dat jang, dai rai taw nga, dai shani. Rai timung, dai gaw chyeju dum hpa hpa baw ta ga, dai courtesy warning nga baw ta ja, myit, lai mi bai sim bat dai hku rai ga, n rai yang gaw, dai. Hpang jaw hpa dai warning hpe bai yu na bai, hpa majaw San Francisco kaw ngai dai ram mung lawan gaw tai wa n re wa, hpa majaw wa ngai ticket, speeding ticket lu ai i ngu na ngai bai sa yu. Jang hte, San Fran myu kaw wa, ya hte, ndai camera ni 30 jan tat da na. Ndai hpe gaw ya atsan hku na shanhte tat da na, ya gaw law hku na galaw na sai la. Hka anhte ne kaw na, anhte Fremont kaw na myu kaba sa lung ai ni rai nga, n chye ai gaw. Anhte gaw, anhte neighborhood kaw nga yang gaw, 35 mai hpa a wa gaw dai pungman re nga, n re ni. Ngai sa neighborhood, San Fran gaw, 25 mai limit re da. Ngai gaw n chye, 35, 36, dai ram hta gaw gawt ai gaw rai nga. Rai timung, mai 10 jan mat ai majaw, ticket lu mat ai. Neighborhood kaw 25 hta tawn da ma, hka, n chye nga gaw. Rai timung, kalang ta ngai hpe mara shagun dat jang gaw, ngai gaw, kadai hpe pawt na gaw n chye rai na hku rai nga, rai timung, ndai gaw tsun ai gaw, ndai gaw courtesy warning re ai, da, ndai gaw shanhte hpa baw galaw taw nga ai, San Fran gaw hpa baw hpe shanhte enact galaw taw nga ngu ai, bai madun jang gaw, ha, ndai warning gaw chyeju dum hpa rai nga ai, ngu na hkam la hku rai nga, ya na lang sa yang gaw, dai sadi ra sai hku rai nga ai, 30 jan da ya. Ya ndai Karai Kasang a mungga mung, dai ni, ndai shakawn kungdawn sara wa kaw, sak hkrung lam kaw e, shi a ru jam jau hkrum na law law, hpyen ni a man e, yak hkak na lam ni law law a man e, shi n du na matu shi hpe warning jaw ai majaw, da, shi gaw alang lang Karai Kasang a mungga hte hkye hkrang la ai hpe shi hkrum ai majaw, shi gaw mahkawn hte dahkyen hpoi, mahkawn hte shahtuk na Karai Kasang a mungga hpe, love song, tsawra, sumtsaw mahkawn zawn nan nang dai ni gaw hkawn bang wa sai hku rai nga shi. Ndai kaw e, hpabaw gara hku na hpang ai ta, na tara hpe ngai gade wa tsaw nga a hka? How, oh, how I love your law. Oh, nga, ndai Hebre ga mung grai rai na masin kaw na pru wa ga rai sai. Ani, na a mungga hpe ngai gade wa tsawra nga hka? Ngai shani tup dai hpe e myit aru nga na nngai. Kalang marang ngai rau ai jang, shana ahkying 8 kaw ai Chyum laika hpaw hti na n nga ai. Shani tup ta ngai aru nga na, manggi hkawng lum a mahkawn zawn nga ai, nang hpe chyu sha nye myit sa myit dum nga ai, nga shani shana aten shagu. Ya shi ndai rai nga ai. Ndai mahkawn na a mungga hpe ngai gade tsawra a ta? Ndai hpe ngai shani shana ngai myit bang nga na nngai, nga na shi gaw hpang wa sai hku rai nga. Mungga ndai gaw ne ne ya ya n re. Anhte dai ngai lit nga na, ngai galaw, ngai gaw Karai Kasang a Israela masha langai mi rai na, ngai gaw kamsham ai ni rai na, ngai Chyum laika hpe hti ai mungga hpe araw yu ai n rai sa. Shi a matu gaw ndai mungga hpe na shi myit masin hta tsawra ai majaw rai nga ai. Anhte tsawra ai shi obsession with the word of God. Karai Kasang a myit hta ayu ndai tan tan tsawai taw nga. Ndai hte mungga gaw, shi tsawra ai mungga gaw, shi a sak hkrung lam hpe mung bai gaw, gaw shachyaw taw nga ai, ngu ai hpe shi gaw sakse hkam ai. Ngai ndai hpe ngai ra na masha ni, hkinjawng agyi ni tsun shu galaw na, myihtoi ni hkan nang shun na n rai, ngai myit hta nan tsawra na, hkan nang hkan sa ndai mungga gaw, nye sak hkrung lam hta e, gara hku akyu jaw ai, ngu hpe shi gaw langai hpang langai tsun dan mat wa ai mungga rai nga ai. Ndai Karai Kasang a mungga gaw, da shi tsun ai, ngai gaw yu maya sha rai na re, ngai kai masha ni zawn rai na sharin ai wa n re. Ngai hpyen wa ni grai hkyik ai hpyen, enemies ngu gaw, tinang a hpyen grai hkyik ai hpyen ni mung nga ai ngai gaw. Rai timung, I am wiser than enemy. Ngai na mungga majaw, da ngai hpe hpyen ai ni hta mung ngai gaw grau hpaji rawng nga nngai. Shi hkum shi rai dum na gaw n re. Shi a mungga wa, mungga hta e shi manoi manat ai majaw, hpyen ni shi hpe lam amyu myu hku na hpaji daw ai, shahten sharun ai rai timung, shi dai kaw na lawt ai. Dai ni hta pyi grau kai wa zawn rai taw nga majaw, I am wiser than my enemies. Na mungga majaw, ngai hpe hpyen ai ni a matu hta e ngai gaw grau na hpaji rawng nngai. Matu na 99 hta tsun ai, na mungga hpe ngai shani shana myit mang ai majaw da, ngai gaw sara ni, professor ni, philosopher ni, dai ni hta mung ngai gaw grau na chye na ai myit masin hpaji lu nngai. I am wiser than teachers. Sharin ya ai ni hta grau chye ai da. Shi gaw tsun ai, ngai gaw, dak su gara kaw na ngut wa na n nga ai. Sara ni grai chye chye tsun ai ni grai nga ai. Rai timung, tatut sak hkrung lam hta e, shi mungga hta e shi gaw sak hkrung ai manoi manat ai majaw, grai chye na zawn nga na, Chyum laika sara kaba ni, Saduke, Hparishi, dai ni hta e shi gaw grau na chye chyang ai lam lu nga nngai, nga na shi gaw sakse hkam ai lam hpe mu lu ai. Tsun na 100 hta e bai yu dat jang gaw, ngai na mungga hta e manoi manat nga majaw da, ngai gaw salang ni hta e mung grau na mu mada lu ai, grau na insight, chye na ai myit masin ngai hkam la ai, nga nngai, nga na shi tsun ai lam hpe e mu lu ai. Salang ni, Israela masha ni gaw dai ten hta e, asak kaba wa jang gaw, na na nga wa jang, mahkrum madup law wa jang, hpaji, wisdom ngu gaw mahkrum madup hte e chye chyang ai lam hpe e sawn sanglit wa ai rai nga. Dan jang asak kaba sai nga yang gaw, Israela masha ni galoi mung sat u gu gu sai ni gaw hpaji rawng ai ni, chye chyang ai ni ngu na hkam la da. Rai timung, ya ndai gaw shi tsun mat wa shaloi gaw, ngai na mungga hta e manoi manat ai majaw, salang ni hta grau na, ndai sak u gu gu ni hta grau na, ngai gaw mu mada ai lam mung ngai lu la nngai. Na mungga majaw, ndai lam hpe e shi gaw, shi a sak hkrung lam ni hpe bai myit mada, myit mang yu nna, shi sakse hkam ai hte, mahkawn hkawn ai hte, Karai Kasang hpe e shi shakawn ai lam hpe e ngu lu ai. Dai majaw shani shana myit mang ai lam, ndai gaw ahkyak ai lam hpe e anhte mu lu ai. Shi mungga hta e, shani shana anhte oxygen ahka ra ai zawn, shi gaw Karai Kasang a mungga hpe ra ai lam hpe mu lu ai. Ndai health hte seng ai expert langai mi, ndai podcast kaw ngai madat. Shi gaw hpa baw hpaji jaw nga ta, nga yang grau nna sak kaba wa sai ni hpe, nang hpe e da, shara mi hte da azim nna dung nna hkring la u, ngu tsun ai wa gaw da, nang sum jaw kau nu, dung nna si mat nu, ngu tsun ai hte maren sha re da. Wo, loi mi gaw lai lai gaw nga ye. Dung u, dung u, hkring la u, ngu tsun ai wa gaw da, nang sa dung si mat u, ngu wa hte tsun ai hpa maren sha re da. Hpa majaw, anhte sak hkrung lam gaw n shamu n shamawt jang, na na ta ni mung le, na lahput ni, lagaw ni, magyi ni, shamu shamawt ai n nga jang gaw, shi gaw ge mat wa, asak n rawng mat wa, chyat mat wa. Dai majaw anhte exercise ra, dai rai nga ya shi, tsun ai Karai Kasang a mungga gaw, ngai gaw shani shana mi bawnu hte myit mang ai sha n re, ngai sak hkrung lam hta e mung, hkawm sa na matu, nye matu ahkyak ai, nga na tsun dan ai hpe e mu lu ai. We need movement. Anhte sak hkrung lam active, galoi mung ra ai. Karai Kasang a mungga hta e mung anhte dai hpe e galoi mung myit mang ai hte galaw na matu ahkyak ai. Dai majaw Israela masha ni, shanhte, Egutu mung kaw na, Sina nam mali kaw lai wa, ngut ai hpang, nang Karai Kasang n dat da ai promised land ngu ai shara nnan de shang wa na shaloi Karai Kasang gaw tara jaw ai. Dai gaw tara jahprang laika. Tara jahprang laika kaw e grau na tsun da gaw, nanhte Israela masha ni ndai mungdan kaw e masha sa tai na matu, dai kaw e sa hkrung lu na matu gaw, ahkyak dik gaw, Karai Kasang a mungga re ai. Dai hpe na a myit kaw sha n re, matsing da sha n re. Tara jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 6 kaw na 9 hpe e, anhte arau sha jawm myit yu ga. Ndai mungga ni gaw da, grau nna, kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe dai mungga ni hpe tsun dan na matu, ahkyak ai lam hpe e tsun da nga. Na myit masin hta tawn da sha n re, dai mungga ni hpe na kashu kasha ni hpe e nang hkawm ai shaloi timung, nang nta kata rawng ai shaloi timung, shinggan pru ai shaloi rai timung, nang yup kaleng nga ai shaloi rai timung, nang tsap nga ai aten hta rai timung, dai mungga ni hpe e nang gaw myit masin hta tawn da na tsun shaga, sharin na matu kanu kawa ni hpe e htet da ai. O, mungdan nnan de shang wa na matu, mungga gaw ahkyak ai lam hpe e, Israela masha, nang masha tai mayu jang, amyu tai mayu jang, Karai Kasang a mungga hpe maloi manat ai hte shang sa hkra ai. Kanu kawa ni hpe e lit jaw ai. Dai ni anhte ma tai tawn let mat la na, ma hkalum la na re. Ndai gaw Israela masha ni nang, kaga law law, ndai ma matu asin pye hkra, 401(k) galaw da yaw, college fund galaw da yaw, n nga ai. Dai a matu nta kaba ni gap da yaw, n nga. Ma ni hpe e, ndai mungga hta e, shani shana lu hkrung mat wa na matu nang jaw na, number one task as a parent. Ndai hpe e, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe tsun da lam hpe mu lu ai. Hpa majaw, nga yang, ndai mungga gaw, ndai mungga hte e nang sak hkrung ai shaloi gaw, nang grau nna shut shai ai lam ni hpe nang kalang ta e mu ai shaloi nang chye lu ai. Ndai gaw nang hpe e guard, ya, ndai expert, ndai art expert ni gaw grai, shanhte hpe gaw nhpraw law law jaw ai rai nga, ya, museum ni hpa ni gaw, ndai gaw atsit re, ndai gaw atu re, nga baji ni hpe shanhte gaw yu na chye dawdan ai. Hpa majaw atu ni mung ya AI prat, atu hte atsit nang gara hku n chye n hka. Rai timung, ndai art expert ni gaw hpa baw majaw shanhte gaw expert byin ai ta, ngu ai shaloi gaw, shanhte gaw, shanhte kaw na lu ai ahkying aten law law hpe e, ndai atsit Mona Lisa na painting nga yang, Mona Lisa na painting hpe shanhte gaw, ndai hte aten na na shanhte gaw, aten la na, ndai painting gaw hpa baw re re ngu hpe atisik hka ja ai ni re. Hpa majaw shanhte ndai Mona Lisa painting hpe atsawm chye taw nga jang, atu ni sa tawn da yu, shanhte a matu gaw pyi n dawdan ra, "Ah, this is fake," kalang ta chye yu. Hpa majaw, shanhte gaw atsit hte e aten law law la ai majaw, hpa baw hpe, what is real? Anhte sak hkrung lam hpe mungga hte aten law law la ai shaloi gaw, mungga n rai na zawn re nang hpe e, lam shayit na zawn re ni na, nang gaw e dawm pru wa shaloi AI ni du wa na, internet du wa jang, that's not it. I know the word. Ngai Karai Kasang a mungga hpe n chye. Ndai majaw ahkyak ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw ndai lam ni hpe shi gaw mu na, kai, kai expert zawn nga kai tsun wa ni rai timung, not real. Ngai Karai Kasang a mungga re ngu, hpa baw dai majaw ngai gaw hpaji rawng ai ni hta, I am wiser than the wise. Hpaji rawng ai ni hta ngai gaw, sara ni hta mung grau ai, salang ni hta mung, hpa majaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hte shi kanawn mazum ai, Karai Kasang a lam grau na chye chyang, dai lam majaw, rai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang a mungga hpe e, ngai gaw galaw ra nga ai, lit hku na n rai sai. Shi a sak hkrung lam hta kaja wa nan, galaw mayu ai, tsawra ai kaw na, prut pru wa ai magam bungli rai nga ai. If you love, dai majaw anhte ni amu galaw wa shaloi, i galoi mung tsun ai, if you love your job, if you love what you do, you will not work a day in your life, ta. Nang kaja wa, nang galaw ai hpe nang, na amu hpe nang kaja wa tsawra ai rai jang gaw, ta, na sak hkrung lam hta e amu ngu ai lani mung n galaw ra sai, ta. Hpa majaw, nang galaw ai hpe nang tsawra taw nga. Dai hku anhte ni hkam la ai lam du hkra anhte galaw ra hku rai nga. If you love it, a chaw n rai mat wa sai. A hkying kru bai rawt ra sai. Ndai hku bai sa galaw ra sai. N rai mat sai. Nang tsawra ai hpe e nang galaw ai. If you love your job, you will not work a day. Ndai Shakawn Kungdawn sara wa mung dai rai nga ai. Karai Kasang a mungga gaw, shi a sak hkrung lam hta e shi hti e sha n re, sak hkrung ai. Karai Kasang a mungga hpe sak hkrung ai ngu kalang lang gaw yak ai. Na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u. Mungga gaw dajawng hta re rai timung, ndai hpe atsawm chye na na matu, love your neighbor ngu hpe chye na na matu gaw, bawnu hte sha n mai. No. Dai majaw, Israela masha ni, Mawshe, bum tsa na Karai Kasang a tara la yu wa shaloi, shanhte gaw yin la ga shaga ai. Na yin la shaloi gaw, shanhte hpa baw tsun ai ta nga, Hebru hku na gaw, Hebre hku na gaw, na'aseh na veshma. Nga tsun ai gaw, anhte gaw da ndai mungga ndai ni hpe madat mara nna chye na na ga ai. We will obey and we will understand. Kalang lang rai anhte mungga hpe ngai atsawm sha naw chye na hkra nga na bawnu, ndai mungga hpe ahkri ahkrai ya, chyum jawng sa yang gaw, exegesis nga ga, amyu myu ga na ye, laika si ni, gara kaw na wa ai, gara hku na ya, anhte grai sharin ai. Rai timung, ndai mungga hpe kaja wa na na matu, ndai Shakawn Kungdawn sara wa matu sumtsaw mahkawn hte hkawn na ram rai wa na matu gaw, nang shawng sak hkrung ra, nang sak hkrung na de a experience de a mahkrum madup nga wa shaloi he, ndai mungga gaw kaja wa nan, shi a sak hkrung lam hta n nga n mai, shani shana ra ai hpe shi mu lu ai lam hpe mu lu ai. Anhte gaw hkan nang madat mara ai hte, anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe grau nna chye chyang wa ai, ndai lam hpe mung anhte mu lu ai. Dai majaw, shi hpang jahtum, Shakawn Kungdawn sara wa gaw hpa baw hte jahtum ai ta nga yang, na mungga gaw gade dwi nga a hka? How sweet are your words in my tongue, in my taste, sweeter than honey to my mouth. Nye a n-gup hta e lagat jahku hta grau dwi nga ai. Karai Kasang a mungga gaw, shi a matu gaw, tengman ai sha n re, shalawt ya ai sha n re, jaw ai mungga sha n re. Shi a matu Karai Kasang a mungga gaw delightful, mu mai ai lam, rai nga lam hpe shi hkam la lu ai. Mu mai ai lusha. Anhte kalang lang, i, lusha langai hpe marit ai shaloi, i, ndai lusha kaw dat jang gaw nga na, i, sha kaw dat jang ai nga ai. Shi gaw ndai Karai Kasang a mungga hpe shi hkam la ai shaloi mung dai hku, i, ndai hpe ngai galaw ra ngun re, ndai mungga gaw shi a shinglet hta shi mu mai ai majaw, ngai gaw mu mai dwi ai lam ni yawng hkra hta grau dwi ai rai nga ai, nga na shi gaw hkam la yin la ai. Mungga hte ni wa magang, anhte ni shakawn kungdawn, anhte kahti galai hta hti lai mat wa sai marai, Karai Kasang mungga gaw hkum shan tai wa ai. Anhte Karai Kasang a mungga hte anhte sak hkrung ai shaloi, chyum mungga hta e anhte ni galoi myit mang ai, de a sharin achyin ai hku na anhte ni tsam mari sak hkrung shakut ai shaloi gaw, mungga rai nga ai Madu Yesu Hkristu hte mung anhte grau na ni htep wa lu ai. I, Karai Madu Yesu Hkristu hte grau na ni wa magang, ya anhte mungga hpe mung grau na ra sharawng ga, i, Madu Yesu Hkristu hta e anhte ni grau na, shi a mungga, shi a lam hpe anhte grau na chye chyang lu ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang a mungga gaw hkum shan tai wa ai Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe galoi mung myit dum nga na matu, i, ndai gawm hte ndai muk hpe e nanhte galoi mung myit dum nna shani shagu sha nga mu, kalang marang shani shagu, i, shi a mungga hpe anhte myit dum nga lu na matu, dai ni, ndai shi a shana lusha poi hta e mung, anhte chyeju shakawn let, anhte sit shang sa wa ga, ngu nna, mying malai hkam la sai hpunau ni yawng hkra hpe e matut na saw lachyum ai hku re. Dai ten hta e, chyeju hte e, tsawra ai nu wa hpungtau marai lahkawng ma shawng de e, poi taw gam na matu shara la ya rit.